khajani poito khlani rok phadi sing tini kaitor bai bahai ke seriousness ke tongnai abono tui wan chuk laino tamni hinba sini kaitor ongkha belai ke seriousness tamo seriousness ongkha kaisa quality je jinis no poito khlai sukmani te khabera sukmani carefulness no hino seriousness kaisa gurutto rimani eba gombirota je kuno manunyo tui khabai khokbai wan chukmani ongkha seriousness sin langma bufru phai je pro sing je manunyo tui khabai khokbai wan chuk sugo abo banyo thisinai eba thangsinai hini wan chuk sugo abo ongkha sin langma seriousness ong sukmani kaisa sikoncha udaharon sing khna layano je pro soba nanglayo apro seriousness singnugo tamni hinba aro tei jokes khlainani jora kri ang jodi aro seriousness ongi hanke ang theinai eba ani team hari thangnai chobao tei juda phasingo bakhabere oi manya tamni hinba kena ari baskango tongo yang uyang na haka hanke ari ni baskango pai thangnai thei thangnai abo nongkha seriousness kri hinke singmungsabo khlaimanya thangibo manya samung sari oibo pai manya seriousness belaino nangsugo ang muksasek samuno khlaina hinai khanangsuge hinke o samuno ang paisugi se manglak abo belaike helang sasase ongnai phia khajani poito khlainarok tini o singje seriousness no nugo wanchugo aboni slewte bo seriousness ongkha sini kathang kaitor phari singba bai seriousness ke himlayano bhai ke singba bai seriousness ke himnai wanchuk layano sini kaitor bahai tei bobotui sing saiman chugui bobai himlayano sing ayang uyang khabera oi kaitone phasingo khabera sukmane ongkha seriousness mungsarno tui wanaya oi kaitono tui nasikmani boni phasingo khasikmani nongkha seriousness tini o sing saksakno christian hnei phunugui to mankha phia sing kaitono tui bisike serious asuk jora tui sing phunugui manliya baksa motharok kaklai phuilai onglajak dikon cheklai kok banglajak bisikse seriousness kri khia sing kaitono tui kaitini kok no tui te kaitini samuno tui aboni bagai merarok pastor dikon songhor no tui belaikeno udrum mudrong jago tamni hinba kaitini kokno saknang jagi ongmani bagai sakni mosung tui julmani bagai no tini sing poito khlainarok kisikjak tori manya sini tongmung samung bai sing kaitoni seriousness no buino phunugui manliya phia usta khoi klaijaknai bufang bokojose ongsigo job tamosa ang ani mokol bai samai tangkha hake ang baike burui siklano nasiknai sini kaitor kathar kubui bo belai khe maya ganang bo doi joliya bo kirima singsa kaitor bo boni jolimano kebo phano soiman glak singje phrubo omahai kaitor bai se himi tongo hinke nini mokol baike naharmung hamya phasingo thangnai nini bukhuktui kok hamya baike okhornai ning nini mokol tei bukhukno tui kaitoni bagai serious de lama lampri jepro ning himi thango afro nini kanmung somung kok de saitong ang kaitono tui serious hini mungsabo saya hinke ning nini busakno buino phunungnani attraction khlainani bagai seriousness nini fashion no girjao phunungnani bagai serious wansumung hamya bai kanmani summani buino somjago khiklaimani saimano ning kaitor bai basic serious aboni bagai ning poito ragi manya ning sungsani borok hai sungsaro de tongrugui thangno wanao surimung pandarago khoroksa khorni rokno nugo bible te rasamung bijap tungnyani hilikjakmani borok mobile bai no jotto khlai payo elembakni kok je pro sao afro borok mobile no khatangjakmani nugo afro se photo zoom khlaijagya muito mano ning kubide kaitono tui serious ihi ning kaitono tui serious ya boni kokno tui serious ya omohirok kaitono ereng khlayo ning kaitoni basngo basaite tongai manno sini kaitoron kha belaike kathar te belaike seriousness kathar bijabni jaga mobile apps naise manya abo principal ongi se manya abo optional se abo help ni bagai se fianing abo no principals namui tonika abo helang sasa onge de ereng hai onge de hingkening bahaike buino phunugui mannai ang kaitono tui seriousness hini jora tongkho serious ongdi hinkele kaitini saprakjak mani no manna bagai ti arongdi tini kabangma poito khlainarok sak soimanya
rang ajinani bagai 2 number samungni lamao himi payo ganja siddi khlaimani mungsa ongya hwnei ri kasamo ri katalni tali buo aile borok saise manya abo illegal tei drugs ni category o khobjago abo smuggler ongoi international thango borok thiyo buthalayo o thimani thei nukhung komormani hatlei nini yago nangjagya de tong kaito nono aboni majra reglak de hene kha kai tong kaito nono aboni majra reoise tongkha orang nono khaksang reoise manya ning truk khe poitose belei tongo nini bisingni kaito ni bagai hamjakma kamai tongo ning kobino kaito no tui seriousness kri o dikondok norok bude o lamao himi tong hinkele ningno ongnai merarok no lama korunai dugar o majrani yak ning borok susanai tinio rang ajina bagai rang bandeo rang gusawo abo rang ajimaya somsokse ajimani klayo hakor kothok ganao mang ning himi tongkhe salsa ning klai thanglak de nini merarokno soitan khoroksa ke monogoi paiglak de ning kaitono tui seriousness de tong faidi kesing kaitor bai serious ke himnani sakang sini kaitor bisik ke serious abono nailayano sijak tongo lamrima berem neisi batang tangsini norokni subrayung kaitoni mungno ahaino takhudi tamni hinba bini mungno ahaino khunairokno subrayung satogyawi tonglak kaitoni mungno sing ereng khui manya bonotui sing ereng khe suriwi tei khulumi manya tamni hinba bo sini bising saka jotto sio kaitono tui ning helang sasade matong nini to mung samung bai kaitoni mungno ereng de khlaitong hinke khaki phildi boni satok mung nini sakao klaya sini sakang tamni hinba kaitono tui kebo phano jokes khlaimanya lebi berem chichuku batang tangsinio sijak tongo hakenorok ani mungbai ereng samaita tangdi abonini kaitoni mungno sitrariwo angno subrayung kaito sino phiringo boni mungbai soda samaita tangde hine tamni hinba sini kaito rongkha belai ke seriousness sing borok boni mungbai samaile tangano phia singnarigi manglak aboni bagai kaito ni mung ereng ongya teikhe bo boni mungbai samaita tangde hini sao hinke ihino hini satai sini kaito rongkha seriousness so basajak bobai bini samuno tui ereng khlaimanya boni thani tatal kisapana kri bo hinke ihino boni kaisa kok phano haw klai thangya klaimanya tamni hinba sini kaitor belai khano seriousness jise bijabo sijak tongo berem tangdok batang tangni simi tangthamo bini sakao khe serafim rok basalaijak boroni bebakni no bakrang kangdok khe tongo bebakno bakrang kangni baikhe boroni makhang kholobo te kangni bai yakung kholobo te kangni baikhe borok biro borok khoroksa te khoroksano ringui hai hinei salaikha kothar sengkraroni subrayung bebak ha bini singsasa bai kopulung serafim rok kaitor bai mol brom tongo borok bisikse kothar somsok tamno hin borok saisi manya haiponse borok kaitono kirijagmani bagai kaitoni seriousness no saiman mani bagai kaitoni seriousness no phunungnani bagai boni singhasoni gombirota no phunungnani bagai borok makhang kholobo hini sao yate kholobo hini sao sini kaitor bisikse seriousness wansogini khajani takhukte bhuksong kaitono tui moses sak nangjak yongmani kaitor moses no bahaike majra rikha naidi hake subrayung musino hai hini saka ning raidang khosawi nadi tei ning bai nini takhuk eron lukurokno korong sake kothum riwi borni boskango o holongno tui tiklai de hinei sadi asikheno tui ser sawi phayano omohai khe ning borni bagai o holongni tui kariwi lukurokno tei borokni malmatarokno khanui manano kaitor mujesno holongni tui tiklai di okhordi hini simise dagi de hini sao phia mujes tamokhlai ke himale agini experience bai raidang baise o holongno sapraksiwo signugo hake musi bini yakti sawi raidang bai holongno waini saprakha tei tui kabangma ser sawi phaikya lukurok tei borokni malmatarok tui ningbaikha phiaba subrayung musi bai eronno hai hini saka norok Israel borokni baskango ano katharke borom khlaiyani ani kokno poito saya ongmani bagai ang borokno harimano norok o lukurokno habriwi manglak
luku baskango kaitoni kokno normani Moses bai erono kaitor tamo mazari kha male borok karan ha te nogo gilakni sao tei subrayung bono haini saka ang o hano Abraham no Isaac no tei Jacob no ang nini bosong no rinai hini kok rimani ang o hano nini mokol bai thang phunuka phiaban ning aro thangai banglak hake subrayung seleng musi subrayung ni koktui no aro moabo thikya naidi sini kaitor bisikke seriousness kaitino tuike ofano ereng khlaimaya abo Moses phanong thun je phanong thun pharike kathar elamago kabangma borokno poito ganang rokno kaitor bai serious ke himkha borni langma bisikse kusugo kakha pharising naileno Abraham no kaitor jefro ringkha Abraham bepak khibi thangka mungsapono singlia boro thangnai tamni thangnai ningbai thangai mare masano mare masaya tamni hinba Abraham kaitor bai belai kheno seriousness ke himjak jefro Isaac no yafardi hini kaitor dagikha afrobo mungsao singlia yafarnani bagai moria hatayo thango naidi kaitor no tibo bisike serious ke himkha naidi Joseph jefro Egypt hawo sogoyo aroni aisrijik bobai pal thunani bagai request khlayo afro botamosa kaitoni thani ang bhaike somsok khlaimanai hini sawi bo aroni kharo naidi bo kaitor bai bisike seriousness ke himkha borni langma borni tomong chamong kaitorni seriousness no phunugo singbutini omai ke seriousness ke hinnan nango tam hinba kaitoni mung lobjana teikhe sing hinnan nango chanan nango te tongnan nango jobno singnugo jobni bebak kamai thangbai kya haipano bo kaitorno tui seriousness ongman bagai kaitor bai no kiringi tongkha kagai thanglia kaitor bai te kaitorno buku khamya mungsabu salia naidi kaitor bai borok bai ke seriousness ke himka naidi Daniel kaitono poito khlaima bai kusugo kakha te pradhan mantri ongkha asike samong boni bangrao tongmani haipano bo kaitor bai seriousness ongmani bagai kaitono bo zorari mano kaitoni bagai zorati khlaimano tei salobo waitam suriu hinai bible record bo khlaigya naidi borok bisikse kaitor bai seriousness ke himkha sing pitono nogo boni langmao kaitor bai bo bisikke seriousness ke himkhana je boni sampili je hamini sakao klainai abo hamoi thangmani singnugo boroni langma kaitoni bagai bisikse sacrifice khlaijagong khana kaitor bai borok bisikke seriousness ke himkhana wansogine ditabuk sijak tongo samung bijab berem tangba batang tangsiba songhorok samung khlaimano nogoi borok hamyarok no lamao balai tuboi rian rogo tei wayong rogo tonlaikha pitor himmajora bini sampili simi phano baksa naro klaina teikhe borok omohai khlaikha naidi pitorni sampili je jagao nang abosorase hamya hamuithang hinke borok bisike kaitor bai serious ke himkhana ningang jodi tiniwo kaitor bai serious ke himke kaitor sini langmao tamo khlaiya tongno sing bisikse phan bai wanama singsa bai ke sing soitarno sikriwi basmo himi thangmanno kaitini kothoma gahamno sing piri thangmanno wanchogin di khajani takhuk tei bukhuk song Paul bai sila je projelo sobjago nadiba borok bisike seriousness phungai khe borno bicharo tlangnai bosthumnai borokno sikol khajak yakungo boldawoi rijak thangi meya kon jagao khari meya haipan borok hordi borok basawi suri lai nisau bisikse serious borok kaitino toinai sijak tongo hordi borok katatiyo Paul bai sila kaitoni thani suri santei rasablai tongmani yang tei sobjak nairok khanawi tong nisau singbotiniwo jekono porchitio jekono hamya jorao phano sing kaitor bai serious ke himnani nangsugo tamni hinba sini kaitor bo serious ba sing jodi ereng ke hinke sing kaitor bai himise manglak abon bagai sing tiniwo serious ke himna nango tamni ba sini kaitor belai kheno seriousness ang poito khlayo norok tirini simi kaitor bai serious ke himna hine kaitor norok no hamari khlaiton subathong amen